Inong meunyoe apabila ureueng agam ka peureulèe geutanyoe, nyoe jiteugah-teugah. Walau tanyoe mantong ateueh rueng ta teuh. Jiteugah bak inan keudeh. Bak kheun lé suami teuh, "Nyoe dek, ka peureulèe siat." Ha, nyan han jeuet peugah-peugah, "Oh, ilôn mantong inoe ateueh rueng ta ku. Mantong com pineung ku." Han jeuet, payah trön com pineung, han jeuet pot ilèe. Ha, nyan ban, itanyoe payah peunuhi hasrat suami. Bak kheun suami, "Nyoe dek, han jeuet jak u blang uroe nyoe. Nyoe ilôn ka ék kolesterol ku." Ha? Ha, nyan itanyoe ureueng inong han jeuet peugah, "Oh, bèk, ka kuteurimong buet gob, ka kuteurimong jok gob," hana. Nyan payah tiek. Nyan meunyoe suami ka geupaksa meunan. Han jeuet peugah han jeuet. Ateueh rueng ta, ateueh rueng ta inan. Nyan meunyoe hana gob. Nyan, inan ju. Nyan ureueng ta. Ya, geuban tu. Wa dzalika idza kana tamattu mubahan. Dan demikian apabila adalah tamattu itu yang dibolehkan. Nyan baru ureueng inong han jeuet elak, meunyoe mubah, nyan jeuet. Nah. Nyan han jeuet pajan geupeureulèe. Peue uroe, peue malam, peue nyoe, peue jih. Nyan tanyoe hana jeuet peugah, hana watèe. Kecuali seumayang, that-that wajéb. Meusunat mantong geuyue buka puasa. Silakoe ka geukheun, "Nyoe dek, ilôn uroe nyoe hana kujak u laôt. Bèk tapuasa Senin Kaméh beuh, eungkôt pih taroh ideh, bèk sapeue taroh eunteuk." Ha. Nyan tanyoe. Nyan geuban kah? Nyan tanyoe payah pike. Bi khilafi ghairil mubah. Dengan seubalik nyang hana dibolehkan. Qat'i haidin au nifasain qablal ghusli, rôh gohlom manoe. Lagèe watak ureueng meuhé dan ureueng nifah rôh gohlom manoe. Kecuali meuhé nyan bèk geupuasa nyan, wajéb tem. Ataupun nifah, ban tapeugah nyoe bapak ai, ka lhèe uroe ka tarék beundera. Hana tarék-tarék beundera, kutarék kah keunoe. Ha, nyan teutôp. Nyan jeuet khong palée, ya. Nyan meunyoe karat, nyan jeuet. Nyan jeuet khong palée bak ulèe keuh. Ha, peue, ha, palée péh dong na binoe raya. Ha? Ha, nah, nah. Keunoe jeuet taju, peuduek bak ulèe jab na. Ha? Ha. Bèk awak nyoe khong. Ya. Walau ba'da inqita'id dam. Inda Syafi'i radhiyallahu. Walau oleh puntông darah di sisi Syafi'i, meuridha lé Allah nibak Syafi'i. Walau darah ka abéh. Hét ka puntông, manoe gohlom. Namun meunyoe gohlom manoe, nyoe han jeuet, jeuet hana seurah diri keu ureueng agam. Tanyoe hét ka abéh, manoe gohlom. Bak kheun lé suami teuh, "Nyoe dek, ngon ka abéh hé, hai gohlom manoe." Ha, nyan han jeuet, han jeuet, jeuet hana bi. Jeuet hana tem. Ha? Nah, bah. Hareuem. Karena haleue baru beusuci. Ya. Ha. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, "Sami'tu Rasulullah sallam yaqulu." Nah. Neukheun lé Ibnu Abbas, beunida lé Allah nibak keduanya, ulôn deungoe akan Rasulullah geukheun ia, "Lau anna imra'atan ja'alat lailaha qiyaman wa naharaha siyaman wa da'aha zaujuha ila firasyihi wa ta'akharat anhu sa'atan wahidah, ja'at yaumal qiyamah tushabu bi salasili wa aghlali ma syaitan ila asfalil safilin." Nyan. Neukheun Nabi, jikalau bahwa sungguh ureueng inong, ijadi ianya ureueng inong akan malamnya akan peudong malam, dan akan uroenya akan puasa. Isuruh akannya ureueng inong oleh suaminya keupada tikaihnya. Itakhé nyan ureueng inong nibak nyan suami akan saah nyang satu, datang nyan ureueng inong bak uroe kiamat disertakan deungon ranté, wal aghlali dan ranté beserta syaitan hingga bawah nuraka safilin. Nyan peugah Nabi. Hah?